Üks peamine mõte, mis tänasel vanalinna tuleviku puudutaval foorumil kõlama jäi, oli vanalinna kinnisvara läbimõeldud kasutamine, mis ei oleks suunatud ainult kasumi teenimisele, vaid looks sisu, mida läheb vaja ka kohalikul elanikul. Lihtsalt mõtestada see linnavara haldus selliselt, et põhieesmärk on linna keskust hoida elavana, hoida siin erinevaid funktsioone, mitte tingimata kiirelt maha müüa või ainult raha järgi välja üürida. Linnale kuuluvad kinnisvara on vanalinnas 17%. Seni on linn pindu välja üürinud kaubandusharidus või teenuse pinnana. Tihti tähendab see odavaid suveniiripoode või kallist õllekohta. Kesklinna vanema Monika Haukanõmme sõnul on sellel olnud oma põhjus. Probleemiks on natuke olnud ikkagi see, et kinnisvara peal tuleb tegelikult teenida ka tulu, mida oleks siis võimalik uuesti vanalinna paigutada. See tähendab seda, et mõnikord tehakse või ongi sundus teha ka otsuseid, et maksimeerida seda saadavat tulu. Samas on Haukanõmme sõnul linn jõudnud sinna maani, et vaadata kaugemale üüritulust ja hakata endale rentnike valima sisu järgi. Ma arvan, et see on paratamatus, et me liigume sinna poole. Tänas tuleb siis muuta väljakujunenud praktikat, aga ma arvan, et see COVID-i aeg on meid väga palju õpetanud. Elanikud ise leiavad, et vanalinna eluolu muutmiseks on oluline sujuv koostöö kohalike elanike ja ametnike vahel. Eriti olukorras, kus vanalinn on tervikuna muinsuskaitseala ning üks piirang ajab teist taga. Need otsused peaksid tulema ikkagi nagu siit samas seest, kõige rohkem nagu elanike enda poolt, et kuidas me tahame, et see asi ja kuhu ta areneb. Ideede mõtted, mis kahepäevasel vanalinna linnafoorumil tekivad, leiavad oma kohaga vanalinna arengukavas ja kesklinna üldplaneeringus, mille järgi hakatakse tegevust vanalinnas ka suunama.